Sehat semuanya. Hai teman-teman semuanya, semoga kalian sehat selalu ya. Nah, di video kali ini teman-teman, saya akan berbagi yaitu bagaimana jika anak kita dan keluarga kita atau sanak famili kita yang mengalami batuk. Nah, batuk kering. Nah, jika mengalami batuk kering, kita menggunakan metode totok punggung, jangan minum obat dulu ya. Nah, sebelum kita melakukan totok punggung, kita persiapkan dulu masker, hand sanitizer, dan minyak. Jika nanti lebih baik di sebuah kamar teman-teman ya, hingga bajunya dilepas. Karena ini di tempat umum, jadi tidak usah dilepas, nggak apa-apa. Tadi tidak perlu minyak. Sebelum kita melakukan focusing, kita melakukan general treatment terlebih dahulu teman-teman ya. Mulai dari sakral menuju torak. Nah, kita persiapkan dan berdoa kepada Allah. Semoga Allah bisa memberikan pertolongan dan jalan keluarnya lewat metode totok punggung. Yuk kita mulai teman-teman. Nah, kita mulai dari titik ginjal teman-teman ya. Menuju sakral. Nah, kita mulai titik ginjal, kemudian ke atas menuju sakral teman-teman ya. Tekan, getarkan, benturkan ke tulang, kemudian kita urai. Senyaman mungkin ya teman-teman, dan tetap dibenturkan ke tulang agar hasilnya lebih maksimal. Dan jari kita jangan lupa yaitu yang telunjuk di bawah, yang jari tengah di atasnya. Benar-benar kita benturkan, kita tekan ke tulang, kita tekan, benturkan ke tulang, kemudian kita urai. Nah, itu jika ada benjolan, urat yang menggerenjal, itu kita tekan, kemudian kita urai. Lakukan general treatment ini sebelum melakukan focusing teman-teman ya, masing-masing 3 kali putaran, yaitu mulai dari sebelah kanan, kemudian tengah, terus tulang sebelah kiri, kemudian belikat, bahu kanan, bahu kiri, pinggul. Itu sebelum melakukan focusing. Karena ini yang diderita itu batuk kering, itu penyebabnya biasanya hanya kelelahan saja. Karena di bagian tulang belikat dan bahu itu biasanya kencang, jadi akhirnya mengganggu pernapasan kita sehingga kita batuk. Nah, itu karena tertarik, uratnya tertarik sehingga mengakibatkan batuk. Kalau batuk kering itu seperti itu, hanya urat-uratnya itu tegang teman-teman ya. Jadi harus kita urai, kita kita gunakan metode totok punggung ini, insya Allah semua urat-urat yang ada dalam tulang punggung itu bisa terurai dan bisa menyembuhkan batuk kering tersebut. Karena batuk kering itu diakibatkan karena kelelahan, kecapean, sehingga uratnya lainnya itu tegang. Kita totok punggung supaya semuanya bisa normal kembali, urat-uratnya bisa kendor dan bisa lancar lagi peredaran darahnya sehingga tidak batuk lagi. Masing-masing berkisar 15 menit teman-teman ya. Nah, itu sebelum melakukan focusing itu wajib melakukan general treatment sehingga nanti hasilnya lebih bagus dan lebih maksimal. Lebih maksimalnya nanti kalau kita buka bajunya teman-teman ya, dari kita menggunakan minyak, nanti akan lebih sempurna dan lebih maksimal, hasilnya dan lebih baik. Karena ini di luar dan nanti terlihat auratnya, jadi pakai baju. Nah, sekarang pinggul teman-teman ya, kemudian bahu.
jangan khawatir, metode tutup buku ini sangatlah aman teman-teman ya. Jadi tidak ada efek sampingnya, siapa saja bisa melakukannya. Jangan minum obat dulu sebelum ditotok punggung teman-teman ya, karena nanti kalau sudah ditotok punggung sembuh kan tidak jadi minum obat. Maka dari itu kita gunakan metode totok punggung ini sebelum melangkah ke medis. Insya Allah dengan cara metode totok punggung ini karena alami, insya Allah semuanya bisa berhasil. Teman-teman tidak usah khawatir, insya Allah dengan izin Allah nanti bisa sembuh semua penyakit-penyakit yang kita alami. Kemudian bahu kanan, nah kita general treatmentnya sudah selesai teman-teman ya. Sekarang kita melakukan focusing. Karena yang diderita batuk, kita fokusnya pada bahu. Nah sebelum kita focusing, kita urut bagian dadanya dan di atas dijubit besar teman-teman ya, di ujungnya. Nah diurut seperti itu pakai jempol ya, biar lebih maksimal hasilnya. Di daerah belikat juga demikian. Jadi arahnya ke bawah, dari bawah ke atas. Sekarang kita melakukan focusing. Jadi diulang-ulang teman-teman ya, jangan cuma 1 kali 2 kali, biar hasilnya lebih maksimal. Nah sekarang focusing karena yang diderita itu batuk, kita fokusnya pada bahu, belikat dan paru-paru. Karena ini hanya urat-uratnya itu tegang teman-teman ya. Karena kalau batuk kering itu biasanya uratnya itu tegang dan kencang, tertarik, sehingga menimbulkan batuk. Nanti kalau sudah ditotok insya Allah sudah kendur teman-teman ya. Jadi nanti batuknya bisa hilang insya Allah. Kita fokusnya pada belikat kanan, belikat kiri, bahu kanan, bahu kiri, kemudian paru-paru. Karena yang diderita itu batuk kering. Nanti kalau sudah peredaran darahnya lancar, insya Allah batuknya juga sembuh. Nah, kita tekan bagian paru-paru teman-teman ya. Jadi kemudian kita urai. Nah, demikian teman-teman ya focusingnya, yaitu bahu kanan, bahu kiri, belikat kanan, belikat kiri, dan paru-paru. Karena yang diderita batuk kering. Nah, demikian video dari saya teman-teman ya. Semoga bisa bermanfaat bagi kita semua. Dan selamat mencoba teman-teman ya. Semoga kalian berhasil. Salam sehat semuanya. Jangan lupa subscribe ya. Bye-bye. Salam jumpa. Selamat mencoba teman-teman ya. Bye-bye.